Jotono dibur kaham kaidot munglom jakthong chung tini kubuse chungno phioknai channel ni bisik khlai sini kaidona hamjakmani yapai bono chung lobna nai chung sini tako abebe kunoi chung phailejak sini tako abebe belekena hambai chung tini asungsar molhamya bisingo humphano tongthokma khurui khakjangma khurui mani jagao humphano sini kaidona tui chung tongthoklainai chung bono rostapani bising tiklai chung suri lainai enga ogamni tui kok thaisa thaini no sanabagang sini tako abeno jorani yakharu hambai khajani takute bukuk songno tai o tripura hasteni chini dofani borokno norokno kristoni mumbai jotono ani khapangni hamjakma te chiba yafaro o dibor jorawo tamhinke angwan sugimaya o jorawo kaiton thani loboi obukle rijabmano noi ang rijabnai obongkani compose khlaimani song Christian gospel song so tomongo o rijabmani bisingtui chaya chugiarok tongkhangke khajani tripurisarok khajani takute bukuk song norok anana gadi ke ani yakse phajingo achukja gitar tuyoi boni mungke evangelist Sanju Deborma bo ano o gitar ni bising tui khlaioi bo ano chubanai gang rajabnai Nini hamjang ma